Haleluya. Shalom. Lebih semangat lagi, shalom. Haleluya. Saya melihat yang bersuka cita malam hari ini, bolehlah pegang tangannya. Haleluya, puji nama Tuhan. Saudara semua luar biasa ya, biarpun hujan-hujan tetapi tetap datang untuk mencari Tuhan, untuk mencari hadiratnya. Amin. Haleluya. Boleh tepuk tangan untuk saudara sendiri. Haleluya. Jadi saya mau kami berdiri, kita mau sama-sama kita berdoa, doa Bapa kami. Haleluya Tuhan. Terima kasih Bapa, Kau sungguh luar biasa. Kami mau berdoa Tuhan, doa seperti yang Kau ajarkan pada kami. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berilah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah segala kesalahan kami seperti kami pun mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Silakan duduk, mari kita tetap satukan hati, kita mau berdoa. Tuhan Yesus, kami mengucap syukur Tuhan, Kau Bapa kami yang sungguh luar biasa Tuhan. Penyertaan-Mu, perlindungan-Mu bagi setiap kami sungguh luar biasa. Pemeliharaanmu sungguh mengagumkan, membuat kami senantiasa terkagum-kagum akan Engkau Tuhan. Terima kasih Bapa, terima kasih Tuhan. Malam hari ini Tuhan, kami bawa syukur kami di hadapan-Mu Tuhan. Kami bawa hati kami Tuhan, kami bawa persembahan kami sebagai ucapan syukur kami atas segala kemurahan-Mu, atas segala anugerah-Mu yang begitu besar dalam hidup kami Tuhan. Terima kasih Bapa, terima kasih Kau mengampuni segala dosa kesalahan kami Tuhan. Biarlah Tuhan Kau sucikan, kuduskan setiap kami. Kami anak-anak-Mu yang telah Kau layakkan ini Tuhan. Biarlah kami dapat masuk di dalam hadirat-Mu Tuhan. Kami rindu Engkau ya Yesus, kami rindu hadirat-Mu, menjamah jemaat-Mu malam hari ini Tuhan. Biarlah ibadah malam hari ini bukanlah ibadah yang biasa-biasa, tetapi ibadah yang luar biasa Tuhan, karena hadirat-Mu memenuhi gereja-Mu di tempat ini Tuhan. Setiap jemaat-Mu boleh mengalami Kristus dengan luar biasa ya Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus. Terima kasih Bapa, terima kasih. Sembunyikan kami di balik salib-Mu Tuhan. Biarlah semuanya untuk hormat kemuliaan-Mu saja Tuhan. Kau ditinggikan, Kau diagungkan. Biarlah Kau semakin besar, kami semakin kecil. Beracara malam hari ini Tuhan, kami menyerahkan semuanya ke dalam tangan-Mu. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus, mari yang siap beribadah kepada Tuhan sama-sama katakan amin. Tuhan terima kasih. Mari naikkan sembah-Mu di hadapan-Nya. Mari atas mengajarkan hati-Mu, buka suara-Mu, naikkan persembahan-Mu yang indah di hadapan-Mu.
kasih kami mengucap syukur. Terima kasih Bapa. Kalau sebentar kami akan memberikan persembahan Tuhan, biar Kau memberkati setiap tangan-tangan yang memberi. Biarlah kami memberi dengan hati yang penuh sukacita. Terima kasih Bapa, terima kasih. Persembahan boleh dijalankan. Haleluya. Kita siapkan hati kita benar-benar hanya untuk fokus hanya pada Yesus Tuhan. Haleluya Yesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ya Bapa.
Thank you, Lord Jesus. Terima kasih Tuhan Yesus. Thank you for your sweet presence in this place. Terima kasih untuk hadirat yang manis di tempat ini. We honor your name in this Tuhan, place. kami hormati namamu di tempat ini. For your name is great and greatly to be praised. Dan namamu besar karena besar dan layak dipuji. Minister to your people tonight. Layani umatmu Tuhan pada malam hari ini. Thank you for giving us an opportunity to worship you. Dan terima kasih Tuhan kau telah memberikan kesempatan kepada kami untuk menyembah Engkau. Thank you for giving us grace to live for you. Dan terima kasih Tuhan kau telah berikan kasih karunia-Mu Tuhan untuk kami boleh mengasihi Engkau. Continue to minister to us, Lord. Dan juga melayani kami. Bless the people who have come to be in your presence. Dan yaitu berkati umatmu Tuhan yang datang pada malam hari ini di dalam hadirat-Mu. Bless those people who are watching us from long distance. Dan Tuhan juga berkati setiap mereka yang menonton di lewat Zoom apapun juga. Heal your people. Sembuhkan umatmu Tuhan. In Jesus' mighty Di name. dalam nama Tuhan Yesus yang terkasih. Amen. And everybody say Amin. amen. Semangat Tuhan katakan. Please be seated. Amin. Thank you so Silakan. much. Silakan duduk. Please be seated. Silakan duduk. Puji Tuhan. Such an honor for us to be here this evening. Dan ini suatu kehormatan buat kami boleh hadir di tempat ini malam hari ini. I think it's the first time I'm here in this place, yeah. Ya, ini adalah yang pertama kali saya berada di tempat ini ya. But you look very familiar. I've seen you before. Ya, pernah Ya? pernah ketemu ya Pak Pastor ya. Huh? Oh, Selasa. Last Tuesday. Oh, last Tuesday, where was she? Ya, I think it's the Pastor Gathering. Ah, were you there? Yeah. Ah, okay, okay. Ah, in this place. Ah, Ya, yeah. di Darmo Hill ya. Correct. Yeah, I remember seeing you. Yeah, it was a good meeting. We had a wonderful time there. Ya, itu adalah ibadah yang luar biasa. Kami punya waktu yang luar biasa. Yeah, I really appreciate Eric for driving us here safely. Ya, suatu sungguh berterima kasih kepada saudara kami Eric ya, yang telah membawa kami sampai ke tempat ini. And I know it's a weekday, you're all working, but still I appreciate you for coming and being in God's presence. Ya, ini adalah hari kerja ya. Sungguh kami menghargai yaitu Bapak Ibu sekalian meluangkan waktu untuk datang pada malam hari ini di dalam hadirat Tuhan. The time we spend in God's presence is not wasted but invested. Dan waktu yang kita luangkan buat Tuhan itu kita investasikan itu tidak sia-sia. It is a time where you can sow. The time is also a seed. Jadi yaitu waktu itu juga benih ya, di mana waktu itu kita itu berendam di dalam hadiratnya. So we don't spend time with God, we sow our time. Ya, kita tidak luangkan waktu dengan Tuhan, tapi kita itu berendam bersama dengan Tuhan. We also sow our tithes and offerings. Yeah. Dan kita juga tabur lewat persembahan kita dan perpuluhan kita. Yeah, we also sow our gifts, Dan whatever kita gifts that juga God has given. dan kita juga yaitu menabur karunia kita, talenta kita. So on the judgment day, God's going to ask us. You can reduce the volume in this. Ya, Yeah. God is going to ask us account for the time, the money, and the resources He has given us. iya. Jadi pada waktu hari penghakiman, Tuhan itu bertanya kepada kita tentang
uang kita. So we need to be very careful Oleh karena itu kita harus of the hati-hati, stewardship that yaitu yeah, tentang kita sebagai pengelola, we need to give our best to God. dan kita harus lakukan yang terbaik buat Tuhan. Let's read one scripture. Mari kita baca di dalam ayat firman Tuhan, Let's turn to Galatians 6th chapter. yaitu Galatia 6 verse 9. It says, "Do not lose heart or become weary." Galatians 6 verse 9. 6th Ya, chapter, Galatia 6 ayat yang ke-9. 6th chapter verse 9. Do not give up, for in due time you will reap a great harvest. Dikatakan janganlah kita jemu-jemu berbuat baik, karena apabila sudah datang waktunya, kita akan menuai jika kita tidak menjadi lemah. If you look at the earlier verse, it's verse 7, it says, "What we plant is always the very thing we harvest." Dikatakan, yaitu ayat yang ke-7, jangan sesat, Allah tidak membiarkan dirinya dipermainkan, karena apa yang ditabur orang itu juga yang akan dituainya. Amin. If you sow in the Spirit, we will reap in the Spirit. Kalau kita menabur di dalam roh, kita juga akan menuai di dalam roh. In my translation, the Passion Translation, it says, "Don't allow yourself to become tired." Ya, di dalam terjemahan di Alkitabnya Pastor Joshua Paul dikatakan jangan biarkan dirimu ini yang capek In planting good seeds, dengan yaitu menabur benih yang baik, for the season of reaping great harvest is coming. karena pada waktu musim menuai akan terjadi tuaian yang besar. And then verse 10 says, "Take advantage of every opportunity." Dikatakan ayat 10 di dalam Galatia 6, karena itu selama masih ada kesempatan bagi kita, marilah kita berbuat baik kepada semua orang, tetapi terutama kepada kawan-kawan kita seiman. Let's read one more scripture. Mari kita baca satu ayat lagi. I'm sorry why I'm giving you so many scriptures, but it's okay, it's for your good. Ya, gak apa-apa ya dikasih ayatnya. Okay, verse 12. It says, "Don't let your hearts become dull. Follow the example of those who receive the promises through faith." Dikatakan Verse, yeah, right? Verse Galatia 11. 6 ya. No, Hebrews. Oh, Ibrani. Yeah, 6. Well, let's read from verse 10. Hebrews. Ibrani. Yeah, 6th chapter. Oh, Ibrani 6 ayat yang ke-10. Yeah, 10. 10 ya, Pastor. Yeah. Sebab Allah bukan tidak adil sehingga ia lupa akan pekerjaanmu dan kasihmu yang kamu tunjukkan terhadap namanya oleh pelayanan kamu kepada orang-orang kudus yang masih kamu lakukan sampai sekarang. It says God is not, unfair God. He's a good God. Dan Tuhan kita bukan Tuhan yang tidak adil, Dia adalah Tuhan yang baik. He does not forget the works that you have done for Him. Dan Dia tidak pernah lupakan pekerjaan baik yang engkau lakukan buat Dia. He remembers the love that you show. Dan Dia tunjukkan kasihnya kepadamu. And then the verse 12 says, "Do not become tired." Dikatakan ayat 12, jangan menjadi capek, menjadi lemah. So why am I sharing this verse? Mengapa saya berbagi ayat firman Tuhan We ini? should always be zealous and passionate to serve God. Dan kita ini harus sungguh-sungguh ya melayani Tuhan. Christian life is not just, is only gathering together and, just fellowship. Kehidupan kekristenan bukan hanya berkumpul bersama, menyembah, bukan. Christian life is, Kehidupan kekristenan, Jesus said, "Be the salt and the light." dan dikatakan Yesus berkata jadilah garam dan terang. We have to be light in the darkness. Dan kita harus menjadi terang
di dalam kegelapan. We have to bring many people into the light. Dan kita harus membawa banyak orang masuk di dalam terangnya Tuhan. We become the light. Dan kita harus menjadi terang. And the light shines through the darkness. Dan itu terang itu harus bersinar, yaitu menutupi kegelapan. Darkness cannot overcome the light, but the light overcomes darkness. Kegelapan itu tidak bisa mengatasi terang, tetapi terang bisa mengatasi kegelapan. Amen. Amin. So when we worship God, Jadi ketika kita menyembah Tuhan, we need to surrender ourselves to God. dan kita harus serahkan diri kita kepada Tuhan. You know, the very first time in the Bible, let me finish the sentence. The very first time the word worship appears in the Bible, in the book of Genesis. Dan itu kata penyembah itu pertama kali muncul di kitab Kejadian. It's in Genesis 22nd chapter. Ya, Kejadian 22 In verse 6 we read, Abraham says, let's go up and worship God. Kejadian 22 ayat 6 dikatakan Abraham berkata, mari kita naik dan kita sembah Tuhan. Does it appear there? Genesis 22, verse 6. Ayat 6 dikatakan, Yeah. Wait. The previous verse. Verse 5. Kejadian 22 ayat 5. Yeah. 22 ya Pastor. 22, verse 5. Ayat yang kelima dikatakan, It says, stay here with the donkey, Abraham told the young man. Isaac and I will go up and worship. kata Abraham kepada kedua bujang itu, tinggallah kamu di sini dengan keledai ini. Aku beserta anak ini akan pergi ke sana. Kami akan sembahyang. Sesudah itu kami kembali kepadamu. So the word worship appears over there. Jadi kata penyembahan ini muncul pertama kali di ayat ini. So Abraham goes to worship God Jadi Abraham to the mountain. pergi menyembah Tuhan di gunung. We always think worship means singing, dancing, music, clapping hands. Jadi kita berpikir bahwa penyembahan itu kita nyanyi, musik, tepuk tangan. But here, Tapi di sini let's see what are the instruments he takes for worship. dan apa instrumen yang dibawa di dalam penyembahan? Did Abraham take the bass guitar with him, keyboard, guitar? Apakah Yeah. Abraham bawa yaitu gitar, Drums, keyboard, Speaker, drum, amplifier, speaker? subwoofer, Yes. cameras. Apa? Did he take any instrument? Okay, in those days they didn't have keyboard. Yeah. Maybe harp. Ya, dulu ya nggak ada keyboard ya, adanya harpa mungkin. Do you know what instruments Abraham took to worship? Dan apakah kau tahu instrumen apa yang dibawa oleh Abraham? Anyone? Ada yang tahu? Anyone knows who Abraham is? Hello, knock, knock, knock. Are you here? Iya, ketok ketok ketok. Apakah engkau ada di sini? Smile a little bit. Yeah. Lighten up. Yeah. Nah, tersenyum sedikit. This is like midweek service, right? Friday service. Yeah. More like a Bible study, yeah? Ya, jadi lebih banyak untuk seperti Bible study ya. So in a sharing time, you can also ask questions. I can give answer. I can ask question. You can answer. It doesn't have to be monotonous one-side communication. Ya, jadi jangan monoton ya. Jadi kau bisa mengajukan pertanyaan, saya bisa jawab, saya bisa mengajukan pertanyaan, kau juga bisa jawab. Imagine you talk to somebody on the phone that other person does not reply probably. Jadi coba bayangkan kalau kau lagi ngomong di telepon, tapi yang satunya nggak jawab sama sekali. What will you think? Is that person really alive or not? Nah, apa yang kau pikirkan? Apakah orang ini masih hidup atau tidak? So fellowship has to be two-way. Jadi itu harus dua So arah ya. I asked you a question. What is the instrument Abraham took to worship? Jadi saya mau bertanya, instrumen apa yang dibawa oleh Abraham dalam penyembahan ini? Anyone knows? Ada yang tahu? No. Huh? No idea. Okay. Gak ada. He took knife. Dia ambil pisau. Yeah, let's read the next verse. Verse 6. He didn't take guitar, Dia gak ambil gitar. Worship has got nothing to do with guitar, singing. Penyembahan tidak ada yaitu hubungannya dengan gitar nyanyi. Yeah.
Verse 6, Abraham took wood. Ya, lalu Abraham mengambil kayu. See, what is the first instrument Abraham took? Apa yang dibawa oleh Abraham? Instrumen yang pertama apa? Wood. Kayu. And number 2, Yang nomor 2, Abraham carried knife. yang kedua adalah How many of you pisau. brought knife with you today? Iya, berapa yang No? bawa You pisau? brought knife? No, okay. Thank God I'm saying. If you brought knife, you would have disturbed me. Lord, we offer this sacrifice in Jesus' name. Amen. Iya, kita korbankan ya ini di dalam nama Yesus. Amin. So, what is the second instrument? What we see here? Knife. Yang kedua apa? Pisau. And then Dan he took light, fire. He took fire. Abraham took fire. api. Right? Anybody brought fire? Ada yang bawa api? What do you call that? Lighter, yeah. At least a lighter. Check your pockets. Ya, ada yang bawa korek. Nobody carries fire. Iya, Okay. ada yang bawa korek ya. Yeah. Can you believe that's the instrument Abraham took for worship? Jadi, sorry Mas. That's the instrument Abraham took Ya, ini to adalah worship. instrumen di mana Abraham bawa. So what does it mean? Apa artinya itu? Hello? Halo, Anyone has any idea? ada yang ada idenya? Apa artinya? They are very quiet. I think they are all hungry now. Ya. Hello, knock, knock, knock. Are you robot or real? Iya. AI. Lapar You ya. look like AI. Okay. Artificial intelligence. Yeah. So think about it. What does wood mean? Offer your body as a living sacrifice. It means your flesh. Jadi dikatakan kain itu artinya dagingmu, itu kau korbankan, itu tubuhmu. Romans 12 says, offer your body as a living sacrifice. Di Right? dalam yaitu Roma 12 dikatakan yaitu korbankan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup. So what does God want in worship? Not songs. Jadi apa yang Tuhan mau di dalam penyembahan bukan lagu. Uh-oh, I destroyed your 45 minutes of worship. 6:30 to 7, yeah. No. Praise and worship, right? Yeah. 14, oh no, it's more than 1 hour, yeah. 30, 30 from here, it starts here. Yeah, okay. Oh, this is only worship. Yeah. Okay. Oh, this is preparation. Okay. Yeah, worship, praise, worship. Okay. So, God wants surrender. Dan Tuhan mau yaitu penyerahan diri. And number 2, we see knife. Knife means two-edged sword. What does it mean? Ya, yang kedua adalah pisau yaitu pedang. Apa artinya? Do you people read Bible or Ya, I'm surprised. ya baca Alkitab nggak? I'm shocked, not surprised, shocked. Ya, kaget juga ya. Yeah. Hello? Pedang. Okay, we must preach the gospel. Jesus died on the cross to save all of you. Come on, give your life to Jesus. Berikan tepuk tangan buat Yesus. Why are they clapping next? Did you tell them clap? Yes, yes, I said. Oh, no. I said that Jesus, Yesus mati di kayu salib, ya. Jesus happens. When is the rapture? Okay. Knife means the word of God. Jadi pisau itu seperti pedang. Itu firman Tuhan. Ephesians 6 chapter. Ya, di dalam The Efesus sword of the 6, Spirit, the word of God. yaitu Efesus 6 dikatakan pedang yaitu firman Tuhan. Okay, number 3, fire. Yang ketiga api. At least that you should know. Api. Api means what? Api artinya Exactly. Very good. One person knows the answer. Fire means the Holy Spirit. ya, api itu artinya Roh Kudus. So you cannot have worship Jadi kau tidak bisa penyembahan without the fire of the Holy Spirit. tanpa api Roh Kudus. So worship is not just singing 3 fast song, 3 slow song, favorite song, Terry McCallum, John Owen. Jadi penyembahan itu bukan nyanyikan 3 lagu lambat, 3 lagu cepat, God is expecting the fire. tapi Tuhan mengharapkan api God Tuhan. is expecting surrender. Dan Tuhan mengharapkan penyerahan diri
God is expecting the word of God Dan Tuhan juga mengharapkan firman to come Tuhan out of your mouth, yaitu keluar dari to be in mulutmu your heart. dan ada di dalam hatimu. So nowadays, I think that Christianity has become more like event based, event program. Ya, jadi banyak sekarang kekristenan ini bahkan cuma program It's aja. like I come, Lord, you bless me, you give me house, you give me car. Jadi itu aku datang ke ibadah Tuhan, kau berkati aku, kau berkati rumah, berikan rumahku, mobil. And then we come with a big shopping list to God. Jadi kita bawa yaitu seperti catatan shopping kita kepada Tuhan. And then some people they say intercession, but they command God. God, you do this. God, you do this. Ya, ada yang berkata yaitu doa syafaat, tapi mereka perintah Tuhan, Tuhan kau lakukan ini, kau lakukan itu. But it's high time we come back to the Word of God. Tapi ketika kita kembali kepada firman Tuhan, Tradition makes God's Word ineffective. jadi tradisi itu membuat Tuhan itu tidak efektif. Tradition kills the Word of God. Dan tradisi juga membunuh So- firman Tuhan. So instead of helping God, we are blocking God in the name of Christianity. Jadi mestinya kita ini menolong Tuhan, tapi kita ini memblok Tuhan di dalam kekristenan. So we must come to God's presence to know what He wants from us. Jadi kita harus datang ke hadirat Tuhan dan kita mau tahu apa yang Tuhan mau daripada kita. 4th chapter verse 23-24. John 4, Nah, Yohanes 4, the last verse. John 4 chapter, Yohanes 4 ayat yang terakhir, verse 23. ayat 23. What does it say? Apa yang dikatakan? Heavenly Father, good Father, seeks, He's searching, He's looking for true worshippers. Dan penyembah yaitu Tuhan, Bapa kita sedang mencari itu penyembah-penyembah yang benar. That means Artinya there are false worshippers also. ada penyembah-penyembah yang juga yang palsu. So He's looking for who is the true one, who's the true one, who's the true worshipper. Dan Tuhan sedang mencari penyembah-penyembah yang benar. So how do we know it's a true worship? Dan bagaimana kita tahu bahwa itu adalah penyembah-penyembah yang benar? True worship is not in the physical realm, it is in the spiritual realm. Jadi penyembah-penyembah yang benar itu bukan di alam yaitu secara fisik, tetapi yang ada di dalam alam roh. When we worship God, God's presence must come down. Saat kita menyembah Tuhan, hadirat Tuhan itu harus turun. When God's presence comes down, miracles happen. Ketika hadirat Tuhan turun, mukjizat itu terjadi. When God's presence comes down, somebody will cry because of the presence of God. Ketika hadirat Tuhan itu datang, seseorang akan menangis-nangis karena merasakan hadirat Tuhan turun. There will be conviction in the heart. Dan ada penampakan diri di dalam hatinya. When God's presence comes, demons get out. Saat ketika hadirat Tuhan datang, itu si iblis itu harus pergi keluar. Are you listening? Apakah yang mau mendengarkannya? So this is my prophecy. Nah, ini adalah nubuatanku. John 4:23. God is looking for true worshippers in this church. Yohanes 4 ayat 23 dikatakan Tuhan sedang mencari penyembah-penyembahnya yang benar di gereja ini. Worship in line with God's word. Yaitu menyembah dengan yaitu selaras dengan firman Tuhan. Can we stand up to our feet? Let's Sambil worship God. berdiri, mari kita Yeah. menyembah Tuhan. Thank you, Holy Spirit. Thank Terima you, kasih Lord. Roh Thank you, Kudus, Lord. terima kasih Roh Kudus. Thank you, Lord. Thank Terima you, kasih Jesus. Roh Thank Kudus, you. terima kasih. Thank you, Lord. Oh, terima kasih. Thank you. Can you just lift your hands and Lord, we Angkat worship tanganmu you. dan We glorify you. Thank you, Oh, Lord. kami Thank you, muliakan Lord. namamu Tuhan. Thank you, Lord. Oh, Thank terima you, kasih Tuhan. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord.
Oh, elders and angels bow. The redeemed worship you now. Oh, holy, holy, holy are you, Lord. Can you go? Yes, brother. Holy, holy, holy are you, Heavens and angels bow. The elders and angels bow. Redeemed worship you now. Holy, holy, holy are you, every eye closed. Setiap mata ditutup. Just softly speak in the heavenly language. Ya, dengan Just keep playing, keep playing, keep playing. Don't Ya, stop terus playing. main tapi Keep dengan playing. lembut. Main dengan lembut. Keep playing softly with all the instruments. Thank you, Lord. Main dengan lembut. Thank you. Very soft. Dengan lembut, dengan lembut. Very softly, please. Dengan lembut. Thank you, Lord. Thank you, Terima Jesus. kasih Tuhan. Terima kasih. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Terima kasih Yesus. Thank you. Just the instrument, please. Hanya main instrumen aja yang main. Biarlah instrumen yang main. Just the instruments, please. No voice. Just Tidak ada instruments. suara. Biar instrumen yang main. I know you're not used to prophetic worship, but it's okay. Just flow with me. Just flow with me. Mengalir bersama denganku. In Jesus' name. Oh, Raga Syurga. Thank you, Holy Spirit. Terima kasih Roh Kudus. Thank you, Lord Jesus. Terima kasih Yesus. Draw us close to you, Lord Jesus. Tarik kami lebih dalam lagi. Tuhan Yesus, lebih dekat lagi kepadamu. Draw us close to you, Jesus. Dan tarik kami lebih dekat lagi kepadamu. Pull Yesus. us, Lord,
pull us, Lord. Terus tarik kami Tuhan, tarik Pull kami us Tuhan. into your presence, Lord. Tarik kami masuk di dalam hadirat-Mu. Help us to be sensitive to your presence. Dan tolong kami untuk lebih sensitif lagi di dalam hadirat. Worship is not about music. Worship is not about songs. Dan penyembahan itu bukan tentang musik, tentang lagu. Worship is about surrender. Tapi penyembahan itu tentang penyerahan diri. Help us to surrender, Lord Jesus. Dan biar setiap kami berserah Tuhan. Surrender, surrender, surrender. Berserah, berserah, berserah. Surrender, surrender, Berserah, surrender. berserah, berserah. Surrender, Lord, surrender. Berserah, berserah, berserah. Mengalir kuasa Roh Kudus mengalir di tempat ini. Mengalir Roh Kudus. Come, Holy Spirit. Mengalir di tempat ini. Mengalirlah Roh Pulihlah mengalir slowly, very slowly. Mengalir slowly, slowly, don't rush. We are not catching a flight. Mengalir Roh Kudus. Come, Holy Spirit. Mari datang Roh Kudus. I know Aku tahu. that you want to do something in this place. Aku tahu Engkau mau melakukan sesuatu di tempat ini. You didn't bring me all the way from India just to speak few words and go back. Dan Kau tidak mau Kau bawa aku jauh dari India hanya mengucapkan beberapa kata dan pulang. You must have a plan, Holy Spirit. I think you have a plan. Dan Roh Kudus Engkau punya rencana. You're drawn to those who are broken-hearted. Ya, Engkau menarik setiap mereka yang hatinya hancur. Holy Spirit is drawn, is pulled to those who have a broken heart. Roh Kudus sedang menarik kepada setiap mereka yang hatinya hancur. A surrendered heart, yielded heart. Dan serahkan hatimu. If you have not given your life to Jesus, give your life to Jesus right now. Kalau kau belum memberikan hidupmu kepada Yesus, berikan hidupmu kepada Yesus. But those who have yielded, we need to yield again. Surrender again. Dan kalau yang belum sungguh-sungguh, mari berserah kembali.